No, hnub no peb rov qab tuaj thaij nees, peb cov das las nyob nram qab no. No peb tus plas ej. Tau kawg hauv ntej. Koj nyob koj, koj qe muag ces peb tsis pom koj. Ib, ob, peb. Thaij video. Ib, ob, peb. Hnub no koj tuaj dab tsi na? Hnub no tuaj thaij nees os, tuaj thaij clip xaj xaj. Tuaj thaij nees dab tsi os? Tuaj ua es phooj ywg zoo ntawm es kuv tus phooj ywg nws ua nees ej nws ua dab. Yog, es koj puas tau muaj YouTube os? Yuav muaj sai sai no los ntsib kuv rau ntawm kuv tshooj YouTube hais tias Paj Ntau Channel no. Yog, es koj puas muaj tus hlub no? Tus hlub hlub kuv ces muaj los, ho tus kuv hlub hlub es tsis tau muaj na. Zoo siab thiab. Ces muaj tus poj ntxoog txog ntawm koj pob tw os. Ua tus khwv dab los tus ntuv dab khiv. Nplaim khwv dab nplaim. Plaub ntev ntev thiab. Tsis muaj dav dav li. Ib tsam. ไม่ต้องเติมปากนะ หรือว่าจะเติมก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวค่อยลบตอนที่ No koj tuaj thaij nees los? Hnub no kuv tuaj ua tus muab nees txhom. Hais kawg li no. Ua no, raws li kuv txiav peb nas hnub ib na, nej maj hais lus nrog lawm. Koj mas ua ntawm koj sawv daws phij no, phij neb khiav koj. Mas ha neb tuaj thaum no. No, koj ib tug thaum los koj ntawm koj tias koj tuaj no koj ntsia koj ua koj qhov muag pom koj. Koj no, nyob lug, koj no ntov, koj no ntov. Koj los koj tseg nws pom koj hab. Tseg, tsis os na. Tseg, koj tseg hov koj tseg, tseg nws muaj ib qho chaw no. Kuj tseg txoj hlua nyob nws caj dab no tas li mas. Kuj txawv ntawm ntej no. Mas tha ve txoj hlua. Daws koj txoj ntawm tsis koj xwb. Kuv daws txoj no ces kuv tsis hle mas. Ntaus no kuv pab tias. Koj txog ntua es koj ntaus kiag sab tom no. Ntaus kiag sab tom koj ntaus sab tom. Es nram ntej no, Maiv Chuav, nram ntej no. Tom ntej koj. No, koj tuaj kiag sab no, koj ntho nkaus nws puag koj quaj co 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 nws li os. Thaij lus, thaij lus. Txhob ua nrov. Quaj quaj no. Ib, ob, peb. Zoo li no.